Girl to us something for Alpha Matu, Father's Day, like Bima Day by this matter. Like Mother's Day. No go, it's a Father's Day, like a Mother's Day. It's like a Father's Day, same thing. Exactly, Sase, Isaiah, is a Washington or Columbia Pride. The Namazabai, Sonora, Smart, Dot, nice to say, Isaiah. Similarly, Father's Day, Jiranani, Mrs. Kuknadan, type Nia Seleti, that I more poorly. Moy need joy, more father carne, moy to celebrate Kori. You know, more ma, Huru collective Morigol, more day of time moves, Kiman Puile, Kiman more Kuribule, Dama Kurile, hey to Kibaloy, Timale, hey Father's Day to type set Kurile. Are completely to 1910 now, Bikukalam Nizabai, Kinto. Still then, we have Father's Day in the whole world. You know, 1924, especially the president of the Calvin College, Mrs. Simansia, President Biku proclaimed Columbine as a third Sunday, June, Father's Day. Oblabo view 30 years ago, what can you zoom? Biku Dayo, the third Sunday, 19 as a Jew, Zahinarki. Oblabo, Zoom, because the name of the night I for Republicans in the London. Especially, I just want to extend my heartful gratitude to the family of Fry. Sapram to be punishing, Gisuni, is the Michael Alporter. Today, Father's Day. Today, Nangazadi, the Fabla, if you think if you are father, look as a father. Today, Apuni, as a Delta boy, to tell the next, Ami Moy, Nizike, who is a young or Bansubadi okay? But I look as a father, then my attitude, I have to look as a father. Alright? If you are married, but if you are not married, we need to look, we have a perfect father. There are some poor perfect father as a to Jesus Christ. Ami on horror Kuribulake. It should be every one of us. But if you are not father, then next year, then the father goes in Girzio to Munamode. I'll certainly want father by Catholic father who Mabri Habazella, and Mabri father that could be a Sita. They will become father. Actually, father not Greek word or Hebrew word is the Abba. Abba and the Greek word of pater. Pater and Abba. Abba would especially protector. And the pater Greek word is like as a nourishing. Zamanism Gudur Glau, Zukalam, Zuko Owner, Zinko de Hanger, Zinko Mane, Zahir, here, because clearly. Now, the perfect father is like beyond the love of God, the Pola, Kunu Wana Uncle, Minifray, because I'm all higher. Mane Sirgo, Gahotanai, Batuku, Uncle Costo, because Sailor Uncle Mane is certainly on Minifray Uncle because I'm all higher. Paul knew about the perfect father who loves to take care in his life. Oblazel so Sunday Fazanade. Now I need to look the other perfect father. No, nobody can be a perfect father. The fire is not born as a father, but we have to make ourselves. Zimbabwe goes in Yakoko. Zimbabwe did a commission on Sayaki. Now the baby before Nubayanga, rather only Bisako protect Kalamnago, Zimakalama, Maniduku Costa here. Anguai, Mansigamio, Anguananko. They be funny, Raukuna, Gazani Fry, Kotopura Mane serve businessing of Hapsuya, serve Bario Karnagan, Mane Pichvena, Zoblu Manifi. They be funny Kanabaro, Raubutabian, Arunatake, Titanic, Papikor, Man Hunibo, Hokolo Rola Vilake, Huru by past Jonora with a small big. They Papikor, Man Hunile, Arunatake, so all way money. All I say, Kyo, Daru Kaipila. Sing to me in Wato, singing funny Matu Kanani, singing before Parasitic Rekara. No, I'm a harsh father, but a loving father also. Okay?
मानो बुंदों आङो I look my son, my eyes go to and fro. दासान्दि आं जोथोन लायाबा होननानै. That's the protector. जों गावनि गथ'खौ जों रैखा खालायो. अनेक खस्थ' आंखालनिफ्राय हानायसिम जों sacrifice खालामो. गैयाब्लाबो जों जोंनि नांगौनिफ्राय मोननायनिफ्राय जों मानो बिसोरनो educationखौ होयो. Okay, that's the quality or role of the father. अब्ला जों नायनि एसे दिनैनि बे सानाव आं बुंबाय नोंथारगौ बिफाया थारैनो रैखाथिखौ हानायसिम माने प्रटेक्ट खालामो फेमिलिखौ. नोंथारगौ बिफाया माने जाहोयो लोंहोयो नारिश खालामो. Of course, फेमिलियाव हौवा हिन्जावनि गोबां contribution दङ. जों अकल जों मोदोमनि अकल जोङो multiply बा जोनोम होनांगौ बेखौ नायालाबानो नोंगौ इसोरा जोंनो बोर होदों. We need to increase, multiply. इसोरा जेरै बुंदों go and multiply आं नोंखौ बुंनाय बादि हानायसिम नोंसोरो माने संसारखौ एरायहो. दिनै जोङो गोबां बुहुमाव दिनै 8 बिलियन मानसिफोरा दिनै गोसारनानै दङ. नाथाय जों ख्रिस्टियानफोरा we need to understand अकल जों जोनोम होनायानो जोंनि थाखाय जथेस्थ' नङा. नाथाय जों नायनाय एज ए बिफा हिसाबै एज ए बिमा हिसाबै बिसोरनि जिबनखौ जोङो स्पिरिचुवेल जिथुनिखि ग्र'इंखौ जोङो नायनांगोन. स्पिरिचुवेलिटि जायखौ बुङो माने आत्मायाव जौगानायखौ जोङो बे गथ'खौ जोङो बिफा हिसाबै माबोरैहाय बेखौ जोङो गियानखौ होनो हायो इसोरनि रावखौ जों बेखौ नायनाया दिनै बिफाफोरनि थाखाय जोबोद गोनांथार. Of course, as a family आं सानैखौ बुङो हौवा हिन्जाव सानैखौबो आं बुङो. Anyway, today happy Father's Day all that are here today. संसारनि बुहुमनि गासैनो फादार्स डे सानदे बेयाव नङाब्ला अब्लाबो जायफ्रा जोङो मानो जों हेपि फादार्स डे बुंनांगौ मानोब्ला जोंनि थाखाय हेपि सासे बिफा जानाया जोंनि थाखाय थारैनो माने गोजोनथावना खोथा नङाब्ला नाथाय बेबायदि बिफाफोरबो दोङो अनग्रा बिफाफोरबो दङ आं नायाखै माने हार्श फादारखौ बुङाखै जायनाखि जोबोद अनो नाथाय with a strict discipline. That's right. बेनिखायनो जों नायनि मोननै पजिटिभ एक्सपेक्टनिफ्राय जों गुबैयाव थांनो एज ए फादार डेफिनेसन होनबा जोङो आं बेखौ नायगोन बेनि सिगाङावनो आं एसे फरायनो गोसो जादों जोंनि बाइबेलनिफ्राय रमान चैप्टार नम्बर 8 verse 38-39 अन्नानै जों एसे टाइम आंनि आहाव बाइबेल टु पढ़ो मानोना आङो फोथायथारो थैनाय नङाबा गोथां नङाबा आरमुफोर नङाबा बोलो गोनांफोर नङाबा दानि थानाय नङाबा फैगोन नङाबा बोलोगोराफोर नङाबा गोजौ नङाबा गोथौ नङाबा सोरबा गुबुननाय नङाबा बा दाजानाय जोंखौ जोंनि फोरबो ख्रीष्ट जिसुनियाव थानाय इसोरनि अननायनिफ्राय एरख'नो हाथारनाय नङा होननानै सोरगोआव थानाय पवित्र आफा नोंखौ हामबायदों दिनै बे बाख्नायनि समाव लोगोसे मिरबायखौ बे फादार्स डेआव जों सोलोंनो फैदों बे रावजों जोंखौ आशीर्बाद खालामदों जिसुखौ फैनाय जाबाय आमेन. The love of God इसोरनि अननाय जेब्ला जों नायो it's unconditional रावजों रुजुजाया जेब्ला जोङो संसारनि फादारखौ जों नायो जेब्ला जोंहा फाइनाइट किसुमान न'आ हिमाबद्ध आमार जितुनिखि दया लरार प्रति आमार निश्चय এটা হিমাবদ্ধ আছে যিমান মই লৰাক মই প্ৰেম কৰিব পাৰো সিমানহে মই কৰিব পাৰো কিন্তু আমাৰ পিতৃ ঈশ্বৰ যিতুনিকি আছে স্বৰ্গত সেই ঈশ্বৰে মানে তাৰ যিতুনিকি মৰম আমি তাক মেজাৰ কৰিব নোৱাৰো আমাক এইটো জুখিব নোৱাৰো কোনো পইতে আমি কিমান প্ৰভু ঈশ্বৰ আমাৰ মৰম কৰে আমি কোনো পইতে এইটো আমি মানে জুখিব বা মেজাৰ কৰিব নোৱাৰো. How much God loves you. Really, it's beyond our comprehension. আমি বুঝি নাপাওঁ সেইকাৰণেতো আমাৰ কাৰণে প্ৰভুৱে আমাৰ কাৰণে আহিলে Can you die for your child? I don't think so, many of us. Can you sacrifice for your wife as a headship of the husband? Now, Ephesians beginning to them, for the husband is the head of the wife, as the Christ also is the head of the church. Husband, father, another one. Ramla. As a headship in the Bible refers the Mantakus in 90. As a father, you have an authority. Certain kinds of authority, you can do komota. Big komota was in Mabri Bahai. Kasi komota was in Bahai, Hakishmona. Big komota woman is in
जोंनि इच्छा बायदि जोङो बाहायनो हाया. There's a certain things that we have to exercise. आं बुंनो क्षमताखौ लानानै अनेक समाव जोङो misuse खालामो. नों बुंनो हागौ I'm a headship. आं बयनिख्रुइ गोजौआव थानाय आंनो आंनि इच्छा बायदि सोलिगोन. बेबायदि नङा. हिनजाव नों आंनि आथिं सिङाव थानांगोन. गथ'फोर आं खर' आंनि इच्छा बायदि नों सोलिनांगोन. बेबायदि नङा. It should be under the as Christ our head. जोंनि खर' सायाव आरो सासे खर' दङो बे जाबाय इसोर. Every family should point to the Lord Jesus Christ. Under this we are sheltered. नङाब्ला shelter. जुदि खर' गैयालाबानो सोरबा जुदि थाबायोब्ला आं खाथियाव थांनाय नङा. आं गिगोन. सोरबा दङ बे खर' गैयिफोर गिर्जायाव थानाय. गासैबो खर' दङ नङाब्ला आं बे खर'खौ बुङाखै. जोंहा खर' दङ खिन्थु खर' गैयिफोर बायदि जोङो सोलियो अनेक समाव नङाब्ला जोङो हेडशिप होनना बुङोब्ला बेखौनो बुंनो बुजिनांगोन. You are in the position and the authority. As a बिफा हिसाबै इसोरा नोंखौ ओरैबायदि मोनसे पजिशनाव दोनदों where you can exercise certain position within in the family boundary. नङाब्ला खिन्थु आं जुदि सोरनिबा गथ'खौ जुदि कन्ट्रल खालामनो थांदोंब्ला आं अथ'रिटिखौ लानो थांदोंब्ला आं हानाय नङा. खिन्थु बाइबेलखौ लानानै आं बुंनो हायो. खिन्थु आंनि फारसे आंनि अथ'रिटिखौ लानानै आं सासे गथ'नि बिफानि गथ'खौ आङो खेथियाव आंनि कन्ट्रलाव लाबोनो हाया. मानोना बेहा सासे बिनि गथ' दं. आमेन. नाउ बेखौ खालामनांगौब्ला जोङो ख्राइस्टखौ जों पइन्ट खालामनांगोन. If the person really truly understand what the headship of the church, God, and every Christian family will understand what you mean by what's saying of the authority. Now, nature of why leadership. I'm going to say, be my leadership group. You both need to work together. So, when you say, there are not two leaders. जानाय नङा. सासेल' नङाब्ला बे बुंगोन बेबो बुंगोन. Very difficult. You have a critical argument. जों जेब्ला डिसिजन लायो जोङो सानैनि गेजेराव माब्लाबा आंनो बे एडभाइसखौ होयो. आंबो बेखौ खालामनांगौ. बिनि उनाव रायलायखांनायनि उनाव as a headship of the position of authority, as a father, आं डिसाइड खालामो that's the right thing to do for our children. दिनै जायफोरा बिमा बेयाव महरै दङ बा बिफा हिसाबै दङ, first of all फै जों बेखौनो सोलोंनि माबोरैहाय जों बे अथ'रिटिफोरखौ लानानै इसोरनिफ्राय होनायखौ जों माबोरै बाहायो. नोंथाङा बुङो आङो बिफा, नोंथाङा बुङो I'm leader. माबोरैहाय आंनि गथ'खौ आं दैदेनदों as a leader, as a न'खरनि सासे leader जानानै जों बेखौ नायनांगौ. दिनै जोंनि न'खराव बिफाफोरा leader जानांगौ बेबायदि नङा लाफा दिनै मा जादों? Backsliding जादों. बेयावनो गोबां न'खर फरायनायखौ जों दिनै they don't know how to follow, whom to follow. That's the problem, no? But I look as a pastor in the church. He's a leader of the church, right? You can be leader. You can be leader of the church. You can lead many more lives in Christ. But generally, I'm talking about them as a community with the church with the गोबां leaders we are, church of pastoral leaders, no? Ultimately, we are followers of Christ. जिखौ जोंनो बोसोन होदों, जों बेखौ लानानै जोङो दिनै fulfill खालामनांगौ. बेखौनो बुंदों बिफाया as a husband is the head of the wife, which is authority with the leadership. Moreover, जेब्ला headship होनना बुङोब्ला बेखौबो जों नायनांगौ. He has to protect his children. जों दिनै बिफा जानानै जों अनेक समाव गावनि गथ'फोरखौ जों protect खालामनो हायाखै. बेनिखायनो there's a time to protect from harmful, all dangerous world. सोरगिदिं जोंनि गेजेराव न'खरफोरखौ दिनै नाख्रेबोदों. जुदि नोंथाङा जुदि अथ'रिटिखौ लानानै जुदि सोलियाबा जोंनि न'खरफोरा नस्थ' जागोन. as a बिफा हिसाबै जुदि जों गावनि लिडारखौ जुदि फुलफिल खालामाब्ला जोंनि न'खरा नस्थ' जागोन. जोङो जोंनि गथ'फोरखौ जोङो protect खालामाब्ला गाज्रिफोरनिफ्राय अनेकफोरनिफ्राय दायो गिनो गोनां जाबाय मबाइल.
나무 समाव जों बुख्रुबनोबो नांगोन नङा होमब्ला मा बुङो बे अयनाय जाद्रायनो नाङा होमब्ला खिन्थु बेखौ नायोब्ला स्पिरिचुवेल दिसखौ नायोब्ला दिनै गोबां खहाखौ जोंनि न'खरफोराव जों दिनै नुनो मोनदों but as a father let's stand in Father's Day right with the God's authority amen is the Father Day let's take this leadership all of us and let's protect our family from all the direction what's happening today around this world the harm and dangers bless God bless you all in this message that was about the introduction of the hopefully जों नायनो हागोन नेक्स्ट बाराव मेइनाव थांबावगोन आं बेखौनो दिनै नोंथांमोननिसिम बुंनो गोसो जाबाय जुदि गावखौ जुदि न'खरनि जुदि लिडार होनना सानदोंब्ला लेट्स यूज द राइट अथॉरिटी राइट जुदि गावखौ जुदि लिडार होनना सानदोंब्ला आर यू द पारफेक्ट लिडार जुदि नङाब्ला लेट्स किप इट अप